Solchahte bung 23, chang 1. Chuin Paul in houvai puloi chu avechang melin, Sopite ho, tuni geiya hi imalam jousea ase apha hekah sohkeiya Pathen anga lungthengsela um kahi, ati. Chang 2. Ananias thempu chungnungin akoma dingpa chu akam bengin asol e. Chang 3. Chutah in Paul in ajah a, Vo bang kiloi bang, Pathen in nang naden joh ding ahi, nangma dan ngaitah a kathu tan dinga touva, chuche dan chu napalhah a, kei deng dinga mi nasol em, ati. Chang 4. Chuin akoma ding hon, Nangman Pathen thempu chungnung chutia chu nahouset ong, atiuve. Chang 5. Chuin Paul in, Sopite, thempu chungnung ahi lam kahet lou ahi. Ijeh inem itile nangin namite chunga vaipo chunga thusei seihih in, tin akisune, ati. Chang 6. Ahivangin Paul in amaho chu kehkhat Sadducee ahia, kehkhat Pharisee ahi ahet phatnin, houvai puloi lah a chun asamin, Sopite, keima Pharisee chapa Pharisee kahi, athiho thodoh kit kinep thua kathu kibola ahi, ati. Chang 7. Chuin thu hiche chu asei phat chun Pharisee ho le Sadducee ho akinelun, mipi chu akilangkhen tauve. Chang 8. Ajeh chu Sadducee ho chun thokit, vantil, chule lhagao hicheng chu aumpoi atiu ahin, Pharisee ho vang hicheng chu aume tia a-oi u ahi. Chang 9. Hitichun apoh vengvung jengun, chuin Pharisee mi danthu sunho phabep adingdoh un anelun, Keihon hichepa agitlouna imacha kamupouve. Lhagaovin ahim, vantil ahimin ajah a thu asei hi khat hidem, atiuve. Chang 10. Chuin hachang nela akinel phat un, amaho chun Paul chu sattal unte, tin sepai vaipipu chu akichan, kum lhasuh a alah uva kona lahpeh a kulpi sunga puilut dingin sepai ho chu asoltai. 11. Chuin hiche jan chun Pakai akoma adingin, Kicha hih in, ijeh inem itile Jerusalem a keima thudol nahettohsah banga hi Rome khopia jong nahettohsah ding ahi, ati. Paul hinkho suhbeina ding thilgon. 12. Chuin khovah phatnin Juda ho akihousomun, Paul itha masang seuvin, an neh twidon bolpou hite, tin kihahselin akihanlho tauve. 13. Chutia mifel dinga kihousoma chu mi 40 val ahiuve. 14. Chuin amaho chu thempu pipu ho le upa ho henga acheuvin, Keiho kihahsel khohtah a kakihahsel uva, Paul katha masang seuva imacha teplou hel dinga kihanlho a kahitauve. 15. Hiche jeh a chu tun nangho houvai puloi toh athudol chu kichen cheh a hettoh a bolphat ding ngaito uve kisauvin, naheng uva ahinpuina dingin sepai vaipipu henga kilangin seijin, aman nangho kom ahin phah kah a that dinga kigosa dema um kahiuve, agatiuve. 16. Chuin achanlhih u thu chu Paul sopinu chapan ajan, ahungin kulpi sunga chun alutnin Paul jah a ahung seitai. 17. Chuin Paul in sepai jalamkai ho khat ahenga akouvin, Hiche gollhang hi sepai vaipipu henga puijin, ajah a seinom khat aneiye, ati. 18. Chuin aman apuijin sepai vaipipu henga achen, Hiche gollhang hin najah a seinom aneiye, tin sohchang Paul in eikouvin, nangma henga hin puijin eiti, tin agaseiye. 19. Chutichun aman akhutnin atuh in, achoma apuidoh in guhthimin adongin, Kajah a seiding ipi thu naneiyem, ati. 20. Chuin aman, Nangman Paul thudol hi kichen cheh a dohtoh a nabolphat ding banga jingle houvai puloi kikhopna a napuina dinga thum ding tin Juda ho akilol tauve. 21. Hijeh chun nangman amaho thu lahih in, ijeh inem itile mi 40 valin Paul itha masang seuvin an neh twidon bolpou hite, tin akihahselun achanglhi jingui, chule tua hi kigosa dema uma nangma thupeh mai ngah jinga um ahiuve, ati. 22. Chutichun sepai vaipipu chun gollhangpa chu ahilchah in, Kajah a naphondoh thu hicheng hi koima jah a sei hih in, atin alhadoh tai. Gamvaipo Felix henga Paul asol u. 23. Chuin aman sepai jalamkai ni ahenga akouvin hiche thu hi apei, Jan nidan koa Caesarea a che ding akenga che sepai 200, sakol sepai 70, chule tengchoi sepai 200 gohsan koijun. 24. Chule Paul Felix gamvaipo henga bitkeiya puilhungna dingin ama tousahna ding sa jong gotsa demin koijun, ati. 25. Ahinle lekha hitin asune. 26. Lalchungnungpen Felix gamvaipo Claudius Lysias in salam kahin boh e. 27. Juda hon hiche mipa hi amanun atha ding konun keima sepai ho toh kakonin ama hi Rome mi ahi ti kahen kahuhdoh tai. 28. Chuin ipi jeh a ahe u ahi ahetnau hetdohna dingin houvai poloi kikhopna a kapuije. 29. Hia chun thina theihoi le kikahna theihoi thudolin ahepouve, amaho chonna danthua asuhkhel amatdoh u ahitoh e. 30. Ama hi feel dinga agot uva achanlhih u kahetdoh phatna hung ngailou hela apettah a nangma henga kahin solpai jing ahi. Chule ahe ho jong nangma angsunga ahenau thu sei dingin thu kape. 31. Chuin sepai hon thupeh dungjui chun ajan janin Paul chu apuijun Antipatris lama achepi tauve. 32. Ahin ajingin sakol sepai ho chu amatoh alhonsah in un, amaho kulpi lama akile tauve. 33. Chuin amaho Caesarea alhunun lekha chu gamvaipo chu apeuvin Paul jong chu adinsah tauve. 34. Chuin aman lekha chu asimin, Hoi gam poh mi nahim? tin adongin, chuin Cilicia gam mi ahi ahetdoh phatnin, 35. Nahe ho jong ahung tengule nathu ngai nange, ati. Chuin Herod inpia koi dingin thu apetan ahi. Pathen in athu ngailha jouse dingin phatthei boh peh tauhen.